Gabhfaidh muid anois ag breith ar an bheach. Agus seo anois iall nó insa chás seo srian ag dul uirthi le í a thiomáint. Chan í a thiomáint ach í a tharraingt, chor ar bith. Right, goitse aníos Beannaí. Agus tá Bríd anseo ag dul greim a choinneáilt uirthi go dtí go bhfuil an ngúm agus achan rud curtha uirthi agamsa. Agus seo an t-athair ag dul uirthi anois. Tá rud a bheir sé fosta ar a chúl ar ruball s'aici ach seo an rud a bhfuil na srianta ag dul a dhul fríd, tchí tú lúbaigí ar sa mhullach orthu. Agus seo an brístín, seo sa dóigh is nach mbuailfidh an cairt í má tá sí ag dul síos le fánaí nó má tá muid, na coscáin a chur uirthi, mar a déarfá, buaileann sé sin, in ionad an chairt í a bhualadh, buaileann sé sin, tá sí ábalta í a bhrú, sin a bhrú aniar leis an chairt a choinneáilt ar shiúl amach as cosa s'aici. Caithfidh sé seo a bheith leath bealach idir tóin s'aici agus glúine s'aici sa dóigh is nach n-éiríonn sé ró-ard nó nach rachaidh sé ró-íseal leis na cosa a bhaint ar shiúl fúithi. Agus tá agam anois leis an tsrathair a thabhairt siar sa dóigh is go rachaidh an ruball fríd, fríd an rud atá i mo lámh. A bheirtear air sa Bhéarla, níl fhios agam goidé an cineál iall rubaill ná rud éigin mar sin a bheirthear air sa Ghaeilge. Coinníonn sé seo in áit é agus tchí tú mé ansin ina dhiaidh sin ag tarraingt an tsrathair chun tosaigh arís nuair atá an ruball agus achan rud socraithe isteach ina áit féin. Agus seo an tsrathair á cheangailt anois agam thart ar chliabh s'aici is dóiche. Agus tá an ceann taobh amuigh sa dóigh is nach ndíreoidh an chairt uirthi. Is dócha gur uirlis brollaigh a thabharfá air seo, ní collar atá ann ach rud a théanns thart ar bhrollach an bheach. Seo an rud a théanns thart ar a bhrollach agus lena dtarraingíonn sí an chairt. Caithfidh sé seo a bheith thíos mar is ceart ar bhrollach an bheithígh, sa dóigh is nach mbaineann tú an t-anáil uaithe. Seo rud nach bhfuil déanta mar is ceart anseo mar níl, tá rud a bhfuil air sa Bhéarla ar lár, ba chóir dó sin a bheith idir an uirlis bhrollaigh seo agus an tsrathair le í a choinneáilt anuas uirthi sa dóigh is nach rachaidh sé suas ar sceadamán s'aici. An crúb briste ansin. Amach go. Seo muid anois ag cur éastar agus béalbhach uirthi, an ceann ceart. Éastar rópa atá insa cheann a bhfuil mé ag ceangailt thart. Níl mé ach ag ceangailt sin thart ar mhuineál s'aici sa dóigh is go síleann sí go bhfuil sí ceaptha go fóill agus go bhfuil rud éigin le breith ag an chailín air. Ach béalbhach atá insa rud a théanns isteach i mbéal s'aici. Tá muid ag toiseacht anois ar an chairt nó an ghig a chur léithe. Sula bhfuil an tsrian uirthi. Mar braitheann an faid an tsrian ar chomh fada is a gheall siar is tá an ghig agus ag an am chéanna tá rud agat leis an tsrian a fhágáil air sa dóigh is nach bhfuil sé ag dul a bheith ite ag púlaí bheag. Caithfidh na seaftaí dul isteach fríd na lúbachaí atá ar thaobh s'aici lena gcoinneáilt in áit agus tá muid ag dul a thoiseacht anois í a bhogadh rud beag sa dóigh is go bhfuil tóin s'aici amach as casán nó go bhfuil sí ar líne mar a déarfá. Tá an tsrian anois i ndiaidh titim ar an talamh agus tá an searrach ag dul a thoiseacht ag cogaint é. Ah, pulley! An dóigh a mbíonn sí. Anois tá sé ag dul ar aghaidh go maith. Anuas isteach, siar rud beag le a chur isteach insa lúbóg agus anonn ar ais, anall ar ais go dtí an taobh seo leis an seaft a chur isteach insa lúbóg eile anseo ar an taobh seo. Téann sí fríd na lúbógaí sa dóigh is nach n-éireoidh sí má tá meáchan siar uirthi ach ag an am chéanna leis an rud, leis an ghig seo ní bhíonn meáchan siar ar an rud. Anois seo an bheir siad orthu sa Bhéarla, seo an rud a tharraingíonn an chairt nó an trucail. Téann sé seo siar agus isteach, tá cineál de duán beag istigh ar chúl agus tarraingíonn sí an ghig leis sin. Agus anonn liom anois go dtí an taobh eile agus tá mé ag dul a dhéanamh an rud céanna. Tá fear an cheamara rud beag fadálach anseo, tá sé ar an taobh mícheart ach sé an rud céanna atá á dhéanamh agam agus ansin nuair atá seisean i ndiaidh theacht anall tá mé ag toiseacht ar an bhrístín a cheangailt agus tá an brístín ceangailte rud beag níos faide chun tosaigh ná an rud eile. Seo muid anois. Seo an brístín anois á cheangailt agam agus ag iarraidh fáil réitithe de na mionnáin atá ag iarraidh dul suas ar an ghig. Tá sí seo ceangailte le iris fosta, le crios. Agus tá na mionnáin ag iarraidh súgradh. Caithfidh an brístín a bheith ceangailte measartha teann thart ar thóin s'aici nó ar chúl s'aici mar seo na coscáin. Seo an rud a choinneoidh an chairt siar amach as cosa an bheithígh. Díreach ag déanamh cinnte anois atá mé go bhfuil achan rud ceangailte sula gcuirim an srian uirthi. Tá sé seo le dhul fríd lúbóg ar an tsrathair agus mar a fheiceann tú tá an cineál ró-bheag don bhúcla, mar sin dó níl mé ábalta é a chur fríd. Tá an rud chomh cóngarach don cheann eile nach bhfuil gá leis. Mar sin dó, ní bhacaim lena chur fríd, bainim amach as agus cuirim isteach, téim ar ais chun tosaigh ag an bhéalach í féin. Bucla anois á cheangailt agam ar an bhéalach. Tá 3 nó 4 áit leis an rud a cheangailt ar an bhéalach seo, na rudaí is faide síos ná le níos mó brú a chur uirthi. Tchí tú an dóigh a bhfuil sé sin lúbtha thart ar an chairt í féin. Agus téim siar agus crochaim é thart ar chúl an chairt agus ansin tá sé sin as an bhealach go díreach. Tá snaidhm ann, maith leis an tsnaidhm. An lár a fháil agus chun tosaigh anois. Fríd an lúbóg chéanna ar an taobh eile. Isteach ag an bhéalach arís ar an taobh eile. An rud céanna arís. Bhuel, tá muid chóir a bheith réidh le dhul anois. So, presque prêt. Agus sin an srian uirthi. Tá sí ag cogaint léi go sásta ansin, níl buaireamh ar bith uirthi, tá sí sásta go leor. Díreach cúpla rud a chinntiú anois agus tá muid réidh le dhul. Sin ceangailte, tá sin maith go leor ansin. Yes! Agus tiocfaidh an searrach amach 'na ndiaidh.